Haino hai hor kuthuk jorao Tipra Mothani party office swbai sukrubui hor phwnangjakha hatai kotorni Khamtingbari amchaio. Belai kheno tungphla laijak. Chini je supporter rok tongmani, phatarni borok phaiwi oro subai langkha, humki rilangkha. Hingke chini kok kaisa oro miyao je borok rok BJP no hamjagwi join khlaikha, kaham kok. BJP no hamjagwi thangkha kaham kok, gonotontro raida o gonotontro no hamjakkha hingke abo hai khlai thangwi mano. Kintu kaisa bai kaisa abo hai khlaiwi walainani ba walainani bagwi naituknani abo chaya. Tamo hwnkha kai, nwng ani dabino support khlaiya, nwng ani dabino hamjakya. Phiya ang o kok sana muchungo je TTADC ni dabi 1967 ni simi sanmang sanmang 18 bochor ulo se thangwi manaio. Hingke chini o dabi no je borok chwng thansa baksa khlai tongnai chwng sannai. Norok sanna muchungliya, BJP to Tipraland state sanya, Greater Tipraland sanya. Haiya deba? Hingke ha sanya hingke nwng sanya bai thangnani muchungkha khe nwng thangkha kaham kok. Kintu je bororokno, je bororok Tiprasarokno mwthangnani bagwi, Tiprasani odhikarni bagwi, Tipra Mothao tongnairok, Tipra Motha khlai tongnairok, borokno ta kebeng. Karon tam hinwi ba bo, obo kebengkha hwnkhe chini dophano chwng mwthangnani hi samung tangmani, obo chwng bai chwng se kebeng lainai, chwng bai chwng ta kebeng di nwng tamo wngwi nwng BJP thangkha, nwng sabka saath sabka bikas ni khorangno uansukha, obo je kaisa camouflage, saka o khe kok kaisa, bisingo kok kaisa, busuk jora twi, tai hino sabka saath sabka bikas wngwi tong chwngbo sio. Khe obo hai khlaiwi baithangno ta phemlok di, baithangno phemlok manse abo. Chini baithangni je right tongmani, baithangni je manthai tongmani, songbidhano je manthai tongmani, omono sanmani bagwi 1967 ni simino chini bororokno sampradayik hinjago. Songbidhano tongmani manwi sampradayik ya, songbidhano tongmani manwi obo manthai salsa ya salsa chwng Greater Tipraland, Tipraland, ADC elaka tai Tiprasa elakano twi chwng mannai. Jesuk phano kebeng thong chwng mannai, Tiprasarok mwthangjaknai, 19 dopha Tiprasarok mwthangjaknai. Omo tini message. Aphai khlaiwi chini bisingo ta kebeng di, ta kwrwk di, thansa baksa khlai tong di. Jotono hambai. Saborok khai khna borok kisa sa. Saborok khlai khna horo se phai khlaima ba. Je bororok jodi borokni angas tongo hwnkhe, sahos tongkha hwnkhe to sal kwthang kwthang no phaikhamung, sahos kwrwi. Abo tamo hinani wansarokni kok bai hwnkhe kapurush no. Buini wngkok khlainani, office subainani, buino sikri khlainani, sokro khlainani, chini manthaino chwng baithang bai bakthang je, chini bororokno phainai abo kaisa le borok saka oro bororok, je phainai rok to chini borok se. Hwnkhe chini borok bai borokno tabuk kebeng lainani, chini bororokno riwino Greater Tipraland ni dabino kebeng rinani lam romwi tongo. Chini bororok sichawi tongthong, tai obono uansugwi thansa baksa tongthong. Nongni samung sitra sabo khlai khna abo tai sil sana nangya. Sal hahaino jotono tai bono srai srai se abo. Tamo hwnwi ba chwng 1967 ni simi nugwi phaio, chwngno kebengo, chini borokno rwiwi kebengo, sabo kebeng, chwng jotono sai mano. A bukhuk bai saya phano chwng hambai.